pisan mrasidayang ring pamupta sané titiang puspa, durus malinggih dumun. Durus ring dané pemangku, malinggih dumun. Inggih, Ratu Inggih, para bapa sareng sami. Gané mangku sampun puput ngastuang bakti upakara, kramaning sembah kakawitin. Sembah kapertama asepin ring karo kalih raris ngaturang sembah durus. Ayo, puspa pengkadan piranti sekar, Sang Hyang Siwa Nitya, saksi, durus. Ulang bakti duéné majeng ring Ida Betara Sang Hyang Widi Wistana ring Padma Tiga. Durus. Ulang bakti duéné